Borok khajak na duijon. Bini kolok kolok tisi de. Tini o sarik jorao chini Tipra Motha, YTF, TWF tei TEF ni je kormochari songothon ni wngwi chwng tini oro Uttor Bujongnagar VC ni Baina kamio Twima hwnwi chini bukhuk kusuno chwng kisa chubachu chini party ni wngwi, chini Motha ni wngwi chwng bini phainai salo eba o koyek dino bo treatment khaijaknai bai phataro thanai. O treatment ni bisingtwi bo hamwi hainai hwnwi chwng jotono asa khaio. Omoino chwng jeswk chuksak kisa misa jeswk wngsak chwng chubachu bini oro tini chwng o sarik jora phai chuba phaikha. Bemar to sinus ni kisa problem tongo tei kaisa kwnwi problem, minor problem tongo. Om kwtham bai okoni treatment ni bagwi no bo phataro thangna nai tongo. Bisi bwswk kakha? Omo 6-7 mas rok kakha na? Oh, 1-2 bosor rok kakha na? 1-2 bosor rok kakha na? 10-15 bosor. 10-15 bosor doi no. Rang puisa chukyani bai phatar haste o twlang maya. Tang twlangnai. Hambai chini media rokno, chwng bishes khlai chini Bujungnagar, Wakhinagar political block ni wngwi chini TEF je songothon, oro Bainia kami o kaisa bukhukno chwng bini sak hamya wngwi chubana phailaikha, aboni ulo chwng DI o bini sori sak ham phaito. Tai aboni sathe sathe chwng kormo chini sebuk khlainairokni wngwi, TEF ni wngwi chwng obono message khainani muchungo chini sara chwrairok, siklarok jate kunu kephek manwi bai ta kubuljak thung, abo chwng DI o jate borok kaham lamani basina hato, jate chini dopha hamtani o chwng bwskango agong mana twi. Jotono hambai chini media rokno. Chwng khe oro Wakhinagar Bujungnagar ni block committee ni wngwi, TEF ni wngwi chwng chini takhukni bahajwk, bukhuk Twima, bo sori hamya onek bosor doriya, hwnkhe chwng chini kormochari wngwi, TEF ni wngwi bono chubana hwnwi chwng tini phailaio. Bo abono chubawi chwng bono bini sorino kaham kwrwng khe phaimano tei chwng Kaitor thani bo ba Isor thani chwng hamari sano. Tei phainai rogo bo chwng omo twi bibhinno jaga chini songothon hoite chwng chubachu rwnai khlainai. Bwskang sal.